¡Silencio! Despiertas a las 3:14 a.m. otra vez. El mismo sonido. Pasos en el pasillo. Te cubres con la manta. Respiras lento. Algo se arrastra bajo la cama. El colchón se hunde. Un aliento frío en tu oído. Sé que no duermes. No te atreves a mirar. Pero deberías. Está más cerca.